Tere kõigile, kes on siis otsustanud tänase pärastlõuna veeta Võrumaa partnerluskogu infopäeva kuulates. Ja täna me siis räägime kahest üleminekuperioodi toetusmeetmest 1 ja 3. Ja alustame siis. Mis asi see üleminekuperiood siis on? See on periood siis aastatel 2021 kuni 2022. See on programmperioodide vaheline aeg, mis tavaliselt on siis olnud uue strateegia ettevalmistamiseks, kuid seekord tulenevalt siis ülemaailmsest pandeemilisest olukorrast on otsustatud ka seda perioodi siis rahaliselt toetada, mis tähendab seda, et olemasolevat strateegiat saame ellu viia täiendavate vahenditega. Ja selleks oleme siis eelmine aasta strateegias teinud mõned muudatused, et siis praegu neid programme siis ellu viia. Ja uus programmperiood hakkab meil 2023. aastal. Nii et sel aastal siis paralleelselt taotlusvoorudega tuleb meil alustada ka uue strateegia tegemist. Täna räägime siis kahest kogukonnameetmest. Meede 1 on kogukondlik areng, mille eesmärgiks on siis kogukonna arenguks on loodud sobivad ja tegevust soosivad tingimused. Ja meede 3, mis on koostöö ja ühistegevuse arendamine. Et siin on selle meetme puhul on oluline just see koostöö, uute teadmiste ja oskuste saamiseks, igasugused innovaatilised lahendused, parimad praktikad, teenuste ja toodete arendamine ja olulisel kohal on ka siis kohaliku ressursi ja kultuuripärandi kasutamine. Aga alustame siis meetmest 1. Kogukondlik areng. Selle meetme varasem nimetus oli külakogukondade arendamine, mis ongi põhimõtteliselt täpselt seesama meede. Mingit muud muutus siin ei ole, kui muutus ainult siis meetme pealkiri. Tegemist on siis investeeringumeetmega, kust on siis võimalik tõesti küsida raha erinevateks investeeringuteks, et kas siis on rajatised, rekonstrueerimine, renoveerimine, ehitamine ja nii edasi. Ehitada saab siis üksnes või projekteerimine on siis samuti nagu abikõlblik, aga seda saab teha siis üksnes koos ehitusega. Et eraldi, et te teete näiteks ehitusprojekti tellite, seda enam teha ei saa, vaid need kaks asja peavad siis koos käima. Siis on, nagu ma ütlesin juba, erinevad rekonstrueerimised, mis on mõeldud siis avalikuks kasutamiseks ruumide ja hoonete puhul, siis kogukonnateenuste ja funktsioonide täitmiseks vajalikud investeeringud, uuringud, et ka on siis sellest meetmest nagu abikõlblikud. Nii, meetme sihtgrupp on MTÜ, sihtasutus, kohalik omavalitsus ja ettevõtja siis sel juhul, kui tegemist on kogukonnateenuse projektiga. Ja tingimused on siis, et MTÜ peab olema tegutsenud vähemalt 6 kuud ja sihtasutus samamoodi ja ettevõtja peab siis olema tegutsenud 1 aasta. Toetuse maksimaalne määr on 90% abikõlblikest kuludest. Kogukonnateenuse puhul siis saab ka toetust küsida 90%, ainult siis sel juhul, kui see otsus on vastu võetud siis Võrumaa partnerluskogu üldkoosoleku otsusega. Kogukonnateenus on siis selline teenus, mis on siis kogukonna liikmelt kogukonna liikmele pakutav teenus ja oluline on siinkohal see turutõrke olemasolu. Hea näide selleks on näiteks autopood, mis on nagu kõigile osapooltele ja katab või täidab just seda rolli, mida täna näiteks suured marketid ei täida väiksemates kohtades. Infrastruktuuri investeeringud ehk siis taristu investeeringud teisisõnu on siis 60% toetusmääraga, need on siis vesi,
kanalisatsioon, teed ja telekommunikatsioonid, välja arvatud siis 3. põlvkonna side, mis on siis see valguskaabel, on siis 90% toetusmääraga. Mootorsõiduk, maastikusõiduk on siis 30% toetusmääraga ja minimaalne toetussumma sellest meetmest on 1500 ja maksimaalne on 60 000 eurot ühe taotleja kohta ühes taotlusvoorus. Nii, ja nüüd sellest meetmest 3, mis on siis suunatud sellele koostööle ja ühistegevusele, et see on selline uut tüüpi natukene meede, mida me siis nagu katsetame veidi, et see on siis ühistegevuste jaoks ja siin on siis oluline märksõna, et need ühistegevused või need koostöö, mida siis tehakse, oleks siis tegevuspiirkonna ülene. Ja siin on siis need toetatavad tegevused on ka hästi lai hulk, on neid ühisturustamised, lairiba, ühenduse parandamine on võimalik siis ettevõtjate tugisüsteemi loomine ja rakendamine, siis erinevate ürituste korraldamine, arendamine, läbiviimine, saab soetada ka põhitegevuseks vajalikke vahendeid sellest meetmest, mille kasutusiga peab olema siis vähemalt 5 aastat, kohalikku arengut käsitlevad analüüsid, strateegiad ja ka siis infomaterjalid ja trükiste koostamine ja avaldamine. Et sellised tegevused siis sellest meetmest ja tingimused on siis ka, et taotlejad saavad siis olla siin sellest meetmest MTÜ-d, sihtasutused ja kohalikud omavalitsused. Ja toetust saab taotleda siis üksnes läbi ühisprojekti. MTÜ ja sihtasutus peab siis olema tegutsenud 6 kuud ja see ühisprojekt, mida ma siis mainisin, peab olema siis selline, et teil on partner sellel projektil, kellega koos te neid tegevusi läbi viite. Et üksinda neid tegevusi teha siis ei saa, kuna tegemist on valdavalt pehmete tegevustega. Ja ühisprojekti saab siis ellu viia 1 kuni 4-aastase tegevuskava alusel. Toetuse määr sellel meetme puhul on siis 80%, 20% on siis omaosalus. Ja minimaalne toetuse summa on 3000 eurot ja maksimaalne on siis 40 000 eurot. Nii, selle aasta siis taotlusvoor on meil avatud juba ja oleme selle siis välja kuulutanud ja kogukonna meetme taotlusvoor algab siis 23. märtsil ja lõpeb 28. märtsil. Ja meie kodulehelt te leiate siis meetme või vooru jaoks siis vajalikku info, kõik need lingid, meetmelehed, taotlusvormid, hindamiskriteeriumid, et soovitan teil kõige sellega nagu tutvuda. Millised on siis nõuded taotlejale, kes saab siis üldse toetust tulla küsima? Et taotleja siis peab tegutsema Võrumaa partnerluskogu tegevuspiirkonnas. Taotlejatel on siis kohustus eelnevalt saata oma projekti kavand ülevaatamiseks ja vastavalt vajadusele, kui on vaja, siis käia ka kohapealsel nõustamisel. Taotleja saab siis esitada ühte meetmesse ainult 1 taotluse. Taotlejale ei tohi olla maksuvõlga, välja arvatud, kui see on siis ajatatud ja ehitise puhul, kui on siis soovitakse midagi ehitada või parandada või renoveerida, siis peab see olema siis taotleja omandis või antud talle õiguslikul alusel kasutamiseks vähemalt 5 aastaks. See on siis MTÜ, sihtasutuse ja KOV-i puhul. Et kokku peaks see, kui teil on siis mingi rendileping või muu lepingu tüüp, siis peaks see kehtima vähemalt 7 aastat. Nii, ja kui on tegemist siis uue hoone püstitamisega, siis peab see hoonealune maa olema taotleja omandis või sellele on seatud siis hoonestusõigus. Need, kes siis küsivad raha investeerimiste jaoks,
siis nende toetus võib sisaldada ka 3% ehitustööde maksumusest, võib olla siis omaniku järelevalve või muinsuskaitse järelevalve, 10% võib olla siis projekteerimistöö ja nagu ma varem juba ütlesin, siis ehitusprojekti kui sellist me eraldi projektina ei toeta. Nii, taotluse esitamisest ka. Taotlus tuleb siis esitada läbi PRIA e-teenuse keskkonna, kus tuleb siis täita elektrooniline taotlusvorm ja sinna juurde siis tuleb esitada määrusest tulenevad kohustuslikud dokumendid. Üks nendest dokumentidest on siis seesama ärakiri dokumendist, mis tõendab seda maad või hoonet, et teil on selles osas siis õigus sinna üldse midagi teha, et teile on ta õiguslikul alusel kasutamiseks antud vähemalt 5 aastaks. Siis kui on tegemist ehitusega, siis väljavõtte ehitusprojekti joonistest koos ehitusprojekti seletuskirjaga ja pehme projekti ehk siis ühisprojekti puhul, kui te taotlete projekti juhtimisele ka toetus, siis projektijuhi eluloo kirjeldus. Muul juhul seda pole vaja sinna juurde panna. Ja ühiste kavatsuste kokkuleppe ärakiri, kui küsite toetust siis ühisprojektile. Nii. Lisaks nendele määrusest tulenevalt nõuetele on siis Võrumaa partnerluskogul oma nimekirja dokumentidest, mida me soovime siis samamoodi juurde. On siis Võrumaa partnerluskogu taotlusvorm. Iga meetme juures on see siis erinev. Põhivara nimekiri, kui küsite toetust investeeringuks. KOV-i kiri ehitusloa vajalikkuse kohta, kui teil on siis tegemist ehitusega. Hinnapakkumised või kalkulatsioon. Strateegia või äriplaan koos 3 aasta finantsprognoosiga, kui taotletakse toetust siis kogukonnateenuse pakkumiseks. Ja kogukonnateenuse pakkumise puhul küsime me juurde ka veel KOV-i arvamus selle teenuse pakkumise osas. Natukene nüüd hinnapakkumistest. Et hinnapakkumisi on siis, peab olema 3, kui see maksumus ületab siis 5000 eurot ilma käibemaksuta maksumus, siis peab olema neid pakkumisi 3. Üks pakkumine on siis abikõlblik, kui maksumus jääb vahemikku 1000 kuni 5000 eurot ilma käibemaksuta ja jälgida tuleb ka seda, et investeeringu maksumus, kui on ületab 1000 eurot, siis vaadatakse seda taotleja pakkuja ei tohiks olla seotud osapooled. See tähendab siis seda, et MTÜ ei tohiks näiteks oma liikme ettevõttest teenuseid tellida. Siis tuleb jälgida seda 1000 euro nõuet. Nii, projektitaotluste menetlemisest ka veidi. Et Võrumaa partnerluskogu võtab siis menetlusse üksnes need taotlused, mis on esitatud läbi PRIA e-teenuse keskkonna ja taotlus tuleb siis esitada 28. märtsil kella 4. Et kogu süsteem on siis seadistatud sel viisil, et peale kella 4 te enam PRIAs ühtegi liigutust teha ei saa, mis on seotud teie taotlusega. Et kui on midagi jäänud pooleli, siis ta jääbki pooleli. Et need taotlused, mis on siis väljaspool vastuvõtuaega, neid me siis ei menetle. Ja tegevusgrupp siis alustab kontrollimisega, kas teie projekt vastab strateegiale ja rakenduskava meetmelehtedele. Kui on siis puudu mõni dokument, siis antakse teile võimalus puudused kõrvaldada. Selleks määratakse siis tähtaeg ja selleks tähtajaks tuleb siis need puudused kõrvaldada. Kui need jääb siis kõrvaldamata, siis samamoodi jääb see taotlus
hindamata ja läheb lihtsalt PRIA-le märkega, et seda ei olnud võimalik hinnata. Ja PRIA siis kontrollib üksnes neid projektitaotlusi, mis on siis paremusjärjestuses ja kellele jätkub siis vahendeid. Et kas siis täielikus või osalise rahastuse jaoks. Tegevusgrupp võib siis maksimaalselt menetleda projektitaotlusi 60 tööpäeva. Üldiselt me teeme ikkagi oluliselt kiiremini, sest teie tahate alustada ja meie tahame teile vastu tulla. Tegevusgrupp siis, kui on ära hinnanud, edastab kõik projektid koos hindamiskomisjoni ja otsustusorgani protokolliga PRIA-le ja peale seda, kui tegevusgrupp on taotlused siis PRIA-le edastanud, siis järgmisel päeval need, kes on siis paremusjärjestuses rahastatavate hulgas, võivad siis omal riisikul projekti elluviimist alustada. Aga PRIA siis alustab omapoolset kontrolli, võib teha seda siis 60 tööpäeva ja annab teile siis otsusest teada. Mida siis projekti ettevalmistamise puhul siis tähele panna? Et kõigepealt veenduge, need, kes varasemalt ei ole e-PRIA-ga kokku puutunud, et oleksite e-PRIA klient. Kui te seda ei ole, siis tuleb ennast kliendina kõigepealt registreerida. See võtab ka aega, et neid asju ei tasuks siis tegema hakata siis, kui on juba taotluse periood lahti läinud, vaid tehke siis varem. Alustage siis oma projektide asjaajamistega ka samamoodi varem, et kõik dokumendid oleksid olemas, sest PRIA süsteem on täna selline, kus mõnel juhul ei laseda samme teha, kui teil ei ole dokumenti lisada. Et veenduge, et teil oleksid enamik nendest dokumentidest siis olemas, mida te sinna lisama hakkate, just puudutavad neid kohustuslikke määruse dokumente. Ja kõige olulisem siis, et taotlus peab olema 28. märtsil kell 4 esitatud. Siis projektide pealkirjadest ka veidi, et need võiksid olla lühikesed ja informatiivsed, näiteks seltsimaja renoveerimine, mitte panna selliseid pikki ja lohisevaid pealkirju. Teine soovitus veel lisaks, et tegemist on kogukonna meetmetega, et mõelge oma projekti kirjutades, kellele see on ikkagi suunatud. Et just see on nagu hästi oluline aspekt. Minu poolt kõik, aga edukat kirjutamist siis ja võtke meiega kindlasti ühendust.